Yes, reka tubahe ikaze bakunzi ba Kayangana TV aho muherereye mwese hatandukanye. Tubifurije umugoroba mwiza mwebwe mwese mudukurikira umunsi ku undi. Mu by'ukuri muri abantu beza badasanzwe, niyo mpamvu natwe twatugira uruhare wo kubaheza ibintu bizima dufiteho ukuri cyangwa se duhagazeho, kubera ko nange mudukurikira mudafite buryarya mubihagazemo neza. Hanyuma reka tubahe ikaze ku makuru y'umugoroba twabateguriye tubagezaho y'imirwano yabereye mu burasirazuba bwa Kongo, muri Nord ndetse no muri Sud. Hari imirwano bunine isa nikomeye cyane itangaje y'abantu batatekerezaga, ariko ubu nyine hari imirwano yongeye kandi kubzimza umutwe cyangwa se kugira umutwe munini, kuko muri Nord yari ihera ariko gushotora, ariko ubu nyine yaje kubyimba aho ni nyuma y'amakuru avuga ko umukoloneli w'Ingoma yitabye Imana. Habonetse ubundi burakari cyangwa se izindi mbaraga zidasanzwe, ariko niko bihora igihe umuyobozi wenda bayitavye Imana hazaboneka izindi mbaraga zidasanzwe. Yes, nguko ngayo reka tubahe ikaze muri no mwanya w'amakuru. Utarakora subscribe tumusabe kuyikora kuri Kangana TV, tubana umunsi ku undi mudahwema bayikoze. Imana ibahimigisha ndetse na like muzukuri nabyo nivyo, ndetse na comment nayo itwereka ko mushaka bino cyangwa se turi kumwe mu gihe babigushobokeye. Ariko tubahaye ikaze mu mwanya w'amakuru meza nkaya ngaya. Reka tubagezeho inkuru uyu munsi mu Rugezi ku Ihene. Mu Rugezi habaye imirwano, ndetse no ku munsi w'ejo aho hatambutse ejo kuwa kane niyo habereye imirwano, kandi uyu munsi kandi humvikanye amasasu ku Ihene. Aho ni mu Rugezi tuvuga, aho umwanzi, amakuru avuga ko umwanzi yari yaje gushaka n'ubundi inkomeri ziwe cyangwa se gushaka aho bagiye batakara. Mu by'ukuri umwanzi akomeje kumiya Abarundi n'Abatanzania. Umwanzi akomeje kumiya bitangaje cyane, abaraza baje gushaka ibete zabo. Ayo niyo masasu yabashe kumvikana hariya ku Ihene, aho ni mu Rugezi. Umvikanye amasasu atari menshi cyane. Uko niko bimeze uyu munsi wa none. Ni ukuvuga ngo umuntu twavuganye uri muri hafi na hariya Tanzania, twavuganye mu masaha ya saa 9 saa 8, ayo n'amakuru y'impamo ngiye kubagezaho. Arambwira ngo ari hafi n'umupaka wambuka muri Tanzania, ambwira imirambo iri kuyambuka muri Tanzania. Mu by'ukuri biteye agahinda, biteye ubwoba. Ambwira ko byagezaho ubu nyine batakiye bashingura, ko barimba imyobo. Ayo n'amakuru yambwiye, kandi niho ari y'impamo atariho ivumbi, ko barimba umwobo bagashiramo imirambo, apana kwimba ngo bahamba umuntu umwe. Ubu nyine aho bigeze ko barimba umwobo umwe bagashiramo imirambo 70. Abatanzania bashize ko barapfa mu minembwe. Ariko mwe muzamugira ngo uretse drone yonyine iva mu kirere iri mu kuza kurasa ababyeyi n'abana n'abintu n'abantu n'ibihuru n'imisozi, hari undi muntu ushora abana batwirwaneho ku butaka, amadubu ku butaka, ubutaka ukarambika umusaya ku butaka, undi nakawurambika ku butaka. Hari n'ubwo uzana umuzungu wakoze imbunde, nawe n'umusha makuru ngo yarapfuye uwo muzungu nawe wihangana biwabo. Nubwo wazana umuzungu wakoze imbunde akaza ku butaka bwa Minembwe, bwa Rurambo, rwa Muramza, bumuco hagati, ntabwo yotsinsuri dubundi bishoka. N'umwana uharwaza icambere kararwanira ukuri, icakabiri kararwanira iwabo. Iyo umuntu arya umutsima yacumbye ntazawubembereza. Aho yayi umutsima wacumbye watunyubira icuya uzurya umashije, ntabwo umeze nko wawucumbiye. So kyagirwa abantu barwanira ni icacu, abana ko rarwanira iwabo. Undi no waraje umushitsi ushaka kubakura iwabo ngo biravamo. Arambwira ngo muri Tanzania ko barahamba umukino wo kimwe abasirikare 70 b'igihugu, kubera ko imirambo yambuka ni buri munsi irarenze, kandi ubindi ko bararwana Abarundi n'Abatanzania ntabwo tubihisha. So ayo niyo makuru yabahera muri Tanzania, naho umunsi watumutse nabakomeza babashingure niko babishatse. Hanyuma reka tunyarukire muri Noro. Umuyobozi Koloneli w'Ingoma amakuru avuga ko yitabye Imana. Nyuma yaho ayo makuru yavuzwe, habaye ikintu giteye ubwo baciho no kurwana.
muri noro ko bararwana, muri noro uvuga ngo ko bararwana. Uyu munsi habyukiye intambara mu gitondo kugeza no masaha, uwo tuvuganye uri muri noro uzi ukunda guha Kayangana TV amakuru nubwo atari menshi, ariko kandi ayaduha ayo niyo aduha nyinayo. Niba umuntu wamuhaye amakuru uko nyine bayaduhaye, yambwiye ngo nyine ko hararwana, ko harakoreshwa drone y'ikirere ndetse no ku butaka, ntambara mu kirere indi iri ku butaka. Ibintu byahinduye isura. Akenshi muri noro drone ntabwo yari nyinshi, ariko kuva mu gitondo kugeza no masaha drone ko zirabomba. Ntumbaze ngo se niza bande, drone ko zirabomba ndetse ko haranabomba ku butaka, ubutaka bwahiye. Hari intambara ikomeye aho ni nyuma yaho mu minsi 3 M23 yigarura ibice birenga 4, kandi hari agace bigarura no munsi sinibuka amazina yambwiye murambabarira. Hari agace bigarura no munsi ndetse aho gace baravuga ko leta ya Kongo iri buze kubiviramwe akaga gakomeye ko aho gace gahanamye aho bari, kandi niho ku mupaka wa Bujose. Aho gace bahanamye AFC yanamyemo na agace kaza kuviramo, niho akundi ushobora guhagarara mu irango ry'umusozi aduhika mu kabande. Ni ngaho hantu intare zafashe. Intare rero hantu zafashe, leta ya Gisegeti iraza kubiviramo akaga ko gutuma batakaza bikomeye ndetse banahabura burundu. Aho ni mu gihe havuzwe amakuru ya muyobozi ya Lieutenant General Willy Ngoma, hasohotse uburakare n'imbaraga zidasanzwe, umwanzi karakubitwa kwa bakundi kwa kiyorera. Aduyi abana b'imasisi, abana b'imurenge, intare AFC ziri mu kazi kadasanzwe. Umuyobozi ndazapfa gupfa gusa aho ngaho, mbega murangwe ngo nukuri ngo baratumaze ngo birarangiye, ko nabonye akagara kakandika message ngo ubunyine ngo baraje ngo bahindure ngo icama ngo kubashaka umuntu gusimbura ngo Makenga ngo ntakiriho. Aya ntakiriho ni ndu wa Rwanda, bura bugara wa Rwanda ni banyina babarwana hari. Makenga ni uhari nadahaba harabande. Ni Makenga wa Rwanda kandi yavuye inyuma. Bya bindi ngo umuyobozi ngo arapfuye ngo siko turaja. Iyo umuyobozi apfuye Imana iba yateguye uwundi mureke mbabwire. Abarwana shaka intare mushire mu imbaraga tege urugamba rutsinda. Willy Ngoma yaravuze ngo nous allons vivre ensemble. Abakongomani tuzobana twese kandi tuzobana mu mahoro. Abavyemera n'abatavyemera ziriya mborogezi muhamwe ntara ku misozi ziriya tuzobana bazakubuya mu mihanda bariya. Nariko mabwira amakuru muri noro umunsi urugamba rurashusha rurakomeye, umwanzi arashorewe. Uko ndavuga leta ya Gisegeti kirakubitwa mu buryo bukomeye. Aho ni mu gihe n'ubundi hazogara aya makuru. Aho gasozi bafashe n'ubundi bakomeza imbere turabagezaho, ariko baracari muri aho gasozi ntabwo ni yes. Aho gasozi niba kavamo turamenyesha, tubabwira uko zabigiye imbere. Ngayo nguko uko byifashe mu ntare, mukomeze mugira ibihe byiza mwese.